Naidi norok jotono saimano, Tiprasani 2021 ni simi Tipra Motha Bubagrani netritwe chwng kaisa choba ongkhor phaimani, kaisa movement no twiwi. Phiyaba norok jotono saimano according to democracy. Democracy o jotono lukurokni raidani bisingtwi, public no borokni bising tong hwnkhe public kwbang khe bono government o tongo ba sorkar chalogo hinwi. For the people, of the people, by the people. Abono tabukni democracy ni raida. Phiyaba chwng tamo nukha tabuk, aswk bosor chwng fight khai phaimani, one last fight, Greater Tipraland, constitution solution, permanent solution sai phaimani, bui kwbangma abo tabuk confuse tongwi tongo. Tipra Motha rok tabuk Greater Tipraland sanliya. Ang jara jara amhai murkho borokno ang sanani muchungo, Greater Tipraland, permanent solution abo kuno different kwrwi, abo same ideology. Greater Tipraland abo alada rajyo khangnani Bharat Songbidan raidani Article 2 and 3 o clearly swijak tongo je kwtal state sanani. Permanent solution le tamba, constitutional solution le tamba, Songbidan ni bisingtwi Tiprasa rokno mwthangnani abono hai se. Phiyaba busi yangwi tong ha hwnkhe ani thani phaidi tuition free poriwi nono ang bujok rohornai se. Ang amtwi jara jara borok tongnai rokno, jara saimaya rokno, norokni bagwi 500 teka 1000 norok tuition free pori phaidi ang bai, ang bai norok adha ghonta tuition pori maino, norok sara Tripura ang nokno giyan ri rwna hai se. Chwng bwskango chwng tamni bagwi tini aro hunger strike khaina thangwi tong. Ha? Tini jotono saimano, hunger strike khaimani yagulo chwng fight khai tongo chini Tiprasani bagwi. Phiyaba kwbangma aro tongwi tongnai rok tongo borok rok. Je o hunger strike no thwitung haino nomna khailai uka, borok no tai bisa oro pore khainani hinwi borok kwbangma chwng kok sichama chwng nai tongo. Phiyaba tai bisi din naigwlak kha hai se. Tai bisi din naigwlak kha. Nok nogo habwi, norokni nogo pharuk ham nogo besa majak tangjaknai se. Abo tai din bisi lakliya. Chwng jephuru kwchang kwchang khe tongphuru, a kwchang kwchang norok abono maintain khainani norok choli di. Karon chwng jotono oro nijini sarthokni bepare chwng oro phaiya. Bubagra phaio bini Tiprasa rokno, chini borok rokno permanent constitution solution nani bagwi bo oro tini fight khai mukti khlaiwi, ha? Bechara, chini bubagra. Tamo lab wngkha bo tini oro, bo tini tangwi omtwi khe tongwi tongmani nangkha bo. Nono ano mwthangnani bagwi aswk bo da siliya chwng. Aswk bo da saimaliya. Tiprasa rok joining nalai po, hai khelai po. Bisi din ti glak hai se. Buphur jani tamung thangno. Bubagrani adesh simi chwng nai tongo hai se. Bubagra chwngno saka 2000 election ni paimani yak, 23 ni election ni paimani yagulo center bai kok sai tongo, chwng tamo result man, kintu tabuk at the last moment chwng tabuk result man khai se. Norok nugwi thanai tabuk choba tamno hin, samni bagwi choba khai, tangwi choba khainani nangkha. Ang tini bektigoto Suraj Debbarma, ang tini saichung ang uansuk hai se, agi bo sai phaio. Tipra Motha is not a political party. Tipra Motha is a movement. Greater Tipraland, Tiprasa rokno constitutional solution ni abo kaisa movement hai se. Abo khorok bwswk bisas khai mang saimiya. Tini joto Tripura hasteni lukurok, jara jara pekhagya pedwa neta rok, BJP tongnai, IPFT tongnai, ha? Borok pekhagya wng mano. Norokni je samung bai 80% of Tiprasa tabuk jotono bwkha mokjak. Tamni bagwi? Tipra Motha chwng naio, Bubagra naio, chini joto Tipra Motha ni leaders naio, Tiprasano mwthangnani bagwi. Borok naio tamo, Tiprasano bai khe sokomorwi bongni sakao chai tongnani abo bongni idea hai se. Borok khe naio, bai khe Tiprasano thokai thokaiwi, bai khe borok oro rajniti khai political party tongma, abo borok naio hai se. So all these things abo bisi din choliya hai se. Tini jotono chini leaders rok, chini joto takhuk song, bukhuk song, sikla wngthung, sikili wngthung, bura wngthung, bwrwichwng wngthung, tabuk moklaijak. Permanent solution ni khobor tamo? Permanent solution manya sak, o hatai kotoro chwng jotono hunger strike tongnai, Bubagrani logi tongnai. Phiya ba Bubagra jekunu mungsa hwnkhe ang guarantee tei warranty sao, norok kebo khoroksa yokla khaisi. Hingke tei kaisa obo nugwi mankha, social media ni bwkhago borom gwnang MP Reboti Mohan Tripura. Bo Bubagrano je bini khuk bai saka, nwng yakhe ba Bubagra nwng thwidi, yakhe ba nwng party yakardi hinwi kaisa bo social media ni bwkhaktwi kok samano nugwi nwng le tamrok kok sana muchungo bono? O sara 3 foot ni MP ni khobor khe ang ta sanai se. O sara 3 foot MP phekha gesa pharwa, ha, faltu neta, bo tamo MP, ha? MP ni full form se maya kwai se bo. Sak sak bo bahai khe o level soi boni semiya kwai se. Bo se je Bubagrano thwidi. Bo thwiya swkang nono khoroksa khorok bwswk Tiprasa bwthak pai nwng abo uansuk jai se. Reboti, nwng bisi din ti glak hai se. Ang nono guarantee ri sao. Nini nok gonda tisa tongmani, ha? Nwng je nini o tabuk sai sai tongmani, ha? Na abo din bisi ti glak. Tiprasani thwi bo jaga tong, abo nono phunugwi rwna. Ha, agi khe CPM tongwi nwng oro, ha, nwng tabuk oro BJP phai tei nwng oro raj cholinani au ta uansuk di hai se. O platform ya bo. O Tiprasa rok agini Tiprasa ya hai se. Norokno taisa chwng jobab rwnai, norok nuknai hai se o kok din bisingo no. Jodi no kaham kwrwng nainani thang khe ang nongno o kokno sanai hai se, 28 tarik wngya sani no kaham kwrwng khe uansugwi Tiprasani future bai uansuk di, hai khe onek hor chwng lainai hai se. Norok miya nuk khna hai se, ani Facebook status ang direct ma sao hai se. Buino khainani swkang Tiprasa bai Tiprasa phano thwima kochok lainai, nahama kochok sitwng hai se. Amhai Tiprasa koijon tongma bai tini Tiprasani solution manya. Tiprasani busungwi bachao, amhai busungno sap khainai, chwng jotono pal khe bachao, amhai Tiprasano sokomor nai se. Tei maha tongo, hani pekhak phainsa, phung poi nana muchung liya. Waisa mani aske rakai phai bono nukha kano, muk, waisa no ami khibur sama sung abono, aboni khe ang. Bo tamsa bubagrano hai irai tamo kobor tibo. Kobor ni bora bwkhna saprugwi waching twngsa khe phuk tangna nona hai se. Tai bisi din naliya. Nai sibis tong chwng. Bubagrani adesh chwng Tiprasa rok ang tabuk guarantee ri sao. Je kunu wngkha bolte no phiyok glak. Agartala phan tongni hai se. Nogo phai tangano. Abo chwng guarantee ri sao. Norokni o je chomchagiri neta, neta, abo faltu bondo khaidi hai se. Vote wngkha, vote naikha, vote soijo khaikha. Bubagra chwngno just cool down wngdi, naisingdi, naisingdi. Joto jagano joliwi chukya hinwi chwng aswk, kintu tabuk bubagrani mokolni mukti kwlaima nugwi bwkha phatwi nai bai se. Chwng jotono bwkha phatwi naio. Joto sikla rok miya horni simino mai chawi totra lai thwi mukti maya. Jotono horni 3ta 4ta jotono phone bai contact khaima tongo. Tam bahai khobor sadi. Jotono ongkhorna bai ready. Kintu aswk kom hwnwi ta uansuk hai se. Chwng jekunu khaimano, kaham bo khaimano, hamya bo khaimano. Chwng tini oro joto Tiprasano mwthangnani bagwi chwng tini oro bwkha khulugwi phatiwi phai tongo hai se. Nwng tangwi phaimaya wngba? Nwng BJP phan khaidi, CPM phan, Congress phan khaidi. Tiprasa bwle Tiprasano mwthangnani kok sadi hai se. Tiprasani permanent solution mankha khe, belai da hamya wngkha ba. Boroni kok khnamani chwng tamo Tipra Mothano jodi no central o permanent solution rwkha hwnkhe borok tei Jonojati party se khaiya pho. Ari bubagra bo kunu dino saya je norok Tipra Motha khaidi hinwi. Permanent solution mamani pore norok BJP da khai, CPM da khai, Congress da khai, thangdi khaidi. Noni rights tongo political fan bai. Kintu aswk bo rajniti sitra ta khaidi je, ha? Tiprasano swklik swklik rajniti ta khaidi. Ha? Tini tamo bo jaga bo angle o kok sai tongkha, sa bai kok sai tongkha, tamni bai kok sai tongkha, norok uansuk nang ble. Tini amo bai ang clearly sao je Tipra Motha bubagra bade Tiprasano mwthangnai sabo tong sadi. Tiprasani kok sanai sabo tong si. Para amchai thangwi ha pun wak tok bangnani abo simi nong idea tong chu. Pun wak tok bai sing tei mwthangjak liya. Abo buji de. Pun tok wak bai sing tei bwtharjak liya. Chini permanent solution bubagrani bisingtwi chwng nango. Greater Tipraland. Abono hino Indian ni constitution ni bisingtwi abo chwng sabo rwnai, chwng chapma rwnai. Nwng Tiprasani thwi tong hwnkhe nwng tini Tiprasani manthai sokthai tangwi kebengna nangkha ba nwng? Nwng Tiprasa bwle puila. Nwng tini Patal Kanya phano wngthung, Reboti phano wngthung, nwng jodi tang kaham wngkha hwnkhe lukurok nono sababik nono logi rwkha ma hai se. Ha? Lukurok sababik nono logi rwkha ma, kintu norok je kok lam samani, ha, bubagrano seleng kok samani, chwng nono triple selengo hai se. Tiprasani mungwi norok ekdom virus norok. Tiprasani mungwi norok ekdom virus, norok wngkha Tiprasano swkang naijak borok rok. Tomungno o jinisno norok mwthagwi manya hwnkhe Tiprasani bai samung kaham khaimani khe chupchap achuk tongde. Haikhe bejak nai hai se sujak kok.